Yenna-yak, aččar tacebbakt-a, sakin tekki ɣef sefqed akken ad twaliḍ agmuḍ-ik. Ha-t-an anida ara tettekkiḍ akken ad twaliḍ acḥal tewwiḍ n tneqqiḍin ɣer taggara. Tekki ɣef wuṭṭun akken ad d-iban anida ara taruḍ awal-ik. Ad nefren yiwen wuṭṭun dagina yakk, ad nini d uṭṭun wis kraḍ. Uṭṭun wis kraḍ aglawi, yettsemma akka, yeqqar d akniw n abuqal. Ad nessers dagina, ad naru agdur. Ad ntekki dagi, ad d-ikcem, ha-t-an, agdur. Ma ur tufiḍ ara amek ara tebduḍ, tekki ɣef tallelt akken ad ak-d-iban usekkil amezwaru. Ad nini, ad nefren tura uṭṭun seddis. Aglawi iqqar, tikwal yettas-d zdat n seg neɣ sya. Ad s-nini ur ẓriɣ ara d acu-t. Ad tekkiɣ ɣef tallelt. Yefka-yi-d amezwaru. Akka mazal ur ẓriɣ ara. Ad rnuɣ daɣen ar, ar, arma. Tekkiɣ ɣef sekcem, ha-t-an, arma. Neqqar, ddiɣ sya arma d dihin. Mi tessuliḍ taččart n tcebbakt-agi, tekki ɣef sefqed, ha-t-an, ad ak-yeqqar agmuḍ-ik 7%. Kra n tririyin ur ɣtint ara, imkuẓen ur yeɣtin qqimen d ilmawen. Imkuẓen ur yeɣtin qqimen d ilmawen, yettsemma ur ten-teččureḍ ara neɣ tgiḍ kra n tuccḍa.